Boleh. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, marilah kita satukan hati kita, kita bersatu dalam doa, kita berdoa. Allah Bapa, Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, tidak henti-henti kami mengucap syukur kepada Bapa. Bapa, terima kasih karena Bapa masih menyertai kami hingga pada saat hari ini, Bapa. Bapa, sebentar kami akan mendengarkan sebagian dari firman-Mu, Bapa. Bapa berkati kami, Bapa bimbing kami, Bapa berikan kami kepintaran, Bapa. Dan Bapa tetap menyertai kami. Bapa, inilah doa kami yang kurang sempurna, sempurnakanlah. Amin. Kata Dibata si seh man banta paksa wari si sendah enda, e mekap ibuat arah Kitab Jeremia 1 ayat 5 seh ngasa 8, bage kata Dibata. Pendilo Tuhan man Jeremia. Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa. Ningku ngaloisa, "O Tuhan si erdolat, la kueteh uga melasken kata. Ngudasa denga." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam, guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Terjeng je kata Dibata. Temata paksa wari si sendah enda e mekap, "Aku dilahirkan untuk menjadi berkat." Shalom! Mejuah-juah kita kerina. Me sehat nge kita? Adi kuakap sehat nge kita. Mbarenda lit sada bangsa. Bangsa e igelari bangsa Israel. Bangsa Israel enda mbarenda, ia lalap atena ndalani kesenangen. Lalap akapna la pas. Lalap akapna la puas. E maka, perban la ia pernah jumpa ras Dibata, la pernah iidahna Dibata enda, e maka dalanna ia nembah man berhala. Si ikataken berhala enda e mekap nembah man patung-patung. Adi bas kuta-kuta ikataken nembah man batu-batu galang, nembah man batang-batang galang, nembah man lau galang, bage pe nembah man begu-begu. Adi bahasa Indonesiana, menyembah kepada setan ntah pe hantu. Adi bas kita anak remaja, kelakuanta ermain HP, er-HP kita sangana kebaktian enda. Lit kap laguna bagenda. Aku anak Tuhan zaman sekarang, tak mau serupa dengan dunia. Aku anak Tuhan zaman sekarang, hidupku jadi milik-Nya. Bas lagu enda lit ikataken, "Aku anak Tuhan zaman sekarang, tak mau serupa dengan dunia." Si ertina tak mau serupa dengan dunia enda e mekap, ingetna denga waktuna bagi njema Alkitab, nampati orang tua, labo er-HP lalap, e pe bage pe la er-HP sangana kebaktian e. Tuhan ciga kapna si nduaken ia. Mejin kapna, la kapna pas. Adi bas bahasa gaulna, najis nina. Lit kap ikataken i bas 10 Hukum Taurat ntah pe 10 pedah Dibata, bage nina, "Ula isembahndu dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah pe gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percemburu," nina. Adi bas bahasa Indonesiana, "Jangan ada padamu allah lain di hadapan-Ku. Jangan membuat patung untuk disembah," nina Dibata bas Hukum Taurat. Lit sada ilustrasi si kubaba i bas khotbahku e, i bas ceritaku e, e mekap ilustrasi anak melumang. Lit mbarenda i bas sada kuta dilaki ras diberu. Mbarenda kalak e erteman denga. Ence lit paksana kalak e enggo ka jumpa ngerondong ia. Ban kalak e dilaki pe anak kalak bayak, si diberu pe kalak bayak, enggo pas kapna duana, e maka ia erjabu duana. I bas perjabunna e lit telu anakna. Sada diberu, dua dilaki. Kalak e teluna sanga mamakna ras bapakna bayak denga, lalap ndatken kesenangen, lalap ndatken keleng ate. Maka paksa sada wari bangkrut, bangkrut perusahaan bapakna ntah pe enggo hidup susah, hidup susah. E maka paksana kalak e rubat lalap. Adi jumpa nande ras bapana e rubat lalap, rubat. E maka anakna e ngandung ia, ngenen nande ras bapana e rubat lalap. Lanai tehna uga erbansa pe. Merawa atena, man ise ia merawa? Me la mungkin rawena nande ras bapana adi anak-anak denga. E maka lit sada paksa sirang ia. Nina mamakna bage nina, "Kam ikutndu mamak ntah bapak?" nina. Reh bapakna, "Kam ikut bapak ntah mamak?" nina. Adi kalak e sungkun teluna, labo ia nggit milih. Perban teluna kalak e keleng atena nande ras bapana, la atena sirang, ersada atena lalap bagi keluarga kalak si deban atena. Tapi kalak e lanai akapna cocok bana. E maka siranglah ia. Nce anak e teluna ras nandena ia. Perban bage nina nandena mbarenda, "Ras mamak saja kam, adi hari libur kari, ku rumah bapak kam, je pe kam lau dalih," nina. "Ue," nina kalak e. E maka enggo dung sirang ia. Anakna ras nandena, bas rumah ia empatna. Tapi nandena e lalap lit dahinna, jarang lit waktuna man anak-anakna. Lanai sempat pe, lanai ia rumah pe. E maka paksa sada wari nandena la rumah. Anakna e telu-telu tadingkenna i rumah. Me gelar anakna e teluna si meteh mesera, si la meteh mela, ras si uga pe tengteng. Si la meteh mela enda main-mainlah ia ras teman-temanna. Main-main ia, main-main. Perban meriah kal akapna, lupa ia masalahna bas rumah. E maka mana ingetna mulih. Monggo cidarem ka abangna ras kakakna ndai. Nce? Si la meteh mela e perban ia anak-anak denga, litlah ingusna me. Usapkenna saya bage ku je. Me enggo melket kerina je, melket enggo kurap-kurapen bage me. Me enggo mejin. Jenda pe ka. Bage ka banna me, enggo ka je kus-kusen ka. Me enggo mejin dungna. Tapi perban gelarna pe la meteh mela, ia pe kuakap la betehna mela bage. E maka enggo cidarem kakakna ras abangna. Ja nge si la meteh mela e ndai nina. Reh si uga pe tengteng, "Ndesik ah, lah kudarami lebe ia," nina. Daraminalah si la meteh mela enda ku rumah-rumah teman-temanna. Enggo datna, "Iko mulih, darami kakak ko," nina. Si la meteh mela e bage nina, "Aku lang, main-main denga nge ateku," nina. Reh si uga pe tengteng e bage nina, "La tema kuah kakak ah," nina. "Ia enggo usaha kal gelah kita la mesera," nina. Reh si la meteh mela enda ikutkennalah abangna. E pe janah ngandung-ngandung ia perban la ia nggit mulih. E maka seh ia rumah. Kakakna e sangana erdakan. "Cing, cing," nina je bas belang e me, janah rende ia, bage nina. Wajar bila saat ini ku iri pada kalian yang hidup bahagia berkat suasana indah dalam rumah. Hal yang selalu aku bandingkan dengan hidupku yang kelam. Tiada harga diri agar hidupku terus bertahan, nina. La gejapna, enggo naktaken iluhna. Nce kalak e duana idahna kakakna e, enggo sinik ia duana, sitatap-tatapen ia. Reh si uga pe tengteng e, dahina kakakna, dekepna. "Ula ngandung, Kak," nina. Reh kakakna, "Ue, la aku ngandung," nina. Si la meteh mela e, sinik ia. Sinik ia, bayang-bayangkenna, ukur-ukurina pengorbanen kakakna e. E maka dahina kakakna, "Mindo maaf aku, Kak," nina. Reh kakakna, "Ue, lau dalih," nina. Nce, i bas paksa sada wari udan, meder, lit ka sora-sora lenggur. Me mbiar nge anak-anak sora lenggur, agiku mbiar ia, aku pe mbiar. E maka kalak e teluna sidakepen ia. Sidakepen ia, je mindo-mindo maaf ia. Sikeleng-kelengen kal ia, saling tolong-menolong ia mulai jenari. E maka, sukses kal e bas persekolahen ras perdahinna. Perban ia saling menyayangi, saling menghormati, saling tolong-menolong ia. E me enggo termasuk i bas berkat. Adi ia banci jadi berkat bas keluargana, e ka pe ia banci jadi berkat man kalak-kalak si deban, man lingkungenna. E maka, marilah kita kerina jadi berkat. Adi kam jadi berkat nge atendu, adi kuakap jadi berkat nge kita kerina. E maka, marilah kita kerina rajin kita ku gereja, rajin kita PA. Adi nande bapa kami si Moria, rajin ka ia PJJ. Adi enggo kunanami berkat-berkat Tuhan e me, berekenNa denga nge aku kesehaten, berekenNa denga nge aku nggeluh bas doni enda. E maka, teman-teman kami anak remaja, kakak abang kami Permata, nande bapa kami Moria Mamre, bage pe nini bulang kami Saitun. Me nggit nge kita jadi berkat? Adi nggit kita jadi berkat, silakokenlah kai si payo. Agi-agi kami, anak kecil anak tanggung, kita pe banci nge jadi berkat. Saling tolong-menolong kita. La sitokohi temanta, e maka kita banci jadi berkat bas gereja, bage ka pe jadi berkat man kalak si deban. E maka, kita enggo jadi berkat, kita pe harus membawa orang menjadi berkat. Amin. Marilah kita bersatu dalam doa. Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, kami telah mendengar sebagian dari firman-Mu, Bapa. Bapa, terapkanlah firman-Mu ini dalam kehidupan kami sehari-hari, kami bisa menjadi berkat bagi orang lain, Bapa. Bapa, inilah doa anakmu yang kurang sempurna, sempurnakanlah. Amin.